Nelitum la tomo salad selam tang apot jo. Salad nang non dak thok thak po. Chonglo tima, chonglo. Chonglo. Thoi ke dona lem nangnelo ma thoi ke. Ini tu pula putami tu pu. Nanglo ma. Yo, lake mix long. Lake mix long paklang tho. Latum ma kaprek kaprek atum ma picnic kecholong lason atum ma ya ma. Non ne theklong atum mo January 2 3 along paklem nang pial he. Tenang lang ma. Tenang lang, tenang lang. Bye bye. Bye bye di. Yo, peta ho. Yo, bu yo. Kan ma si. Thebak lam ni yek tha. The kali, the ni the thom nangji. Thom nangji la. Biar lo, biar ya. Harso ne tok yo, harso ne lok yo. Ekdom traditional la ta langpong pen. Langpong me tok. Je ka langpong pen. Tok klung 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 po. Pulang lagi ya, nokbe lo. Oh, dak rong nokbe lo. Nang chiri chat tu. Thana short movie along ta lake acting bom lo. Oh, acting bom lo. Pushpa jirpo lo. Pushpa jirpo. Oh, Pushpa jirpo. Halahai no pa kethip ketheng ni lo ke. Halake nam pon lok po, shooting nahan pon chot chot lo. Sab sur, mane acting pen ningje acting. Kaprek, kaprek, mane a-scene ya. Kaprek scene ya. Ton thu ding ya. Ton ding nang. Hello guys, today I am vlog. Jo. Lake soimi ladak tok pha. Nelitum 31st December, mane so ningkan kejut lo 2025 abangke. Kalang pasi detlo. Skip. Lasi non nelitum abangke dak chotun chodang pon bomlo, nanglitum ta thek pon longlo. Kimung adoji, lapen kiphi ta dopo, ketun kedang sob angton dak do laplo. Besang ho. Nangli ahin pen. Alangli sitame Chongso Sarpo along short movie a-shooting dunver abang lo, kaike ta lamarjan paklangver atum lo. To, nangli ahin pen ta. 31st. Pen ke pini, ini lo, alam non kecho nangpo yo. Chotun chodang nangpo, chotun nangpo. Hala background ta ekdom yo, tun pon bomlo. Oh, piche. Tapi yo, abang yo. Kopilo ne? Chubang mo, kile. Along, along tok bang eh. Lang mesen lo. Ahemphu bang eh, sikpik bon. Talamari chek, chethok alongsi yo. Cholo bo, tep lo bo. Tema tep tema. Jo, kursi ang lo sita, bo susu ta lo. Ante nangli hala reserve komat aphan ok thon nangver ti pu. Ok li pu. Ante? Bonghom. Bonghom ma? Bonghom han pine kethon nangver lo ke? Oh, Bonghom si thon nang. Reserve ta kalo kopu hina reserve bang ma? Hala Doboka reserve. Doboka reserve ma? Oh, hadak. Hadak si thon nang. Hadak kepatik tang lo. Ronghangpi pu kali bo. Ronghangpi kali pu. Oh, kekan lo, pecah ting ting. Hala cuma group ah. Kebar pu. Dolang bo, sang dolang bo. Jong pon hello pik ho. Sela lahai Tharmi Ingti lahai arep si bon-en lo yo. Arep si dolau lo bo. Arep si bon lau lo. Angbong vano, non man angbong vano. Angbong vanpo, lahai po yo. Ampare jo champrui lo jo. Kadang angbong van lo jo. Jo han lang an cham. Chethak ok hoi. Besang hoi bonaise. Nangli kecho di ta. Choche. Ini chom pharmano lagi. Choklo, choklo. Birik jok, pik monda. Ini tenang dulu, mane suci dan ha. Oh. Taste bang thanlo nangli. Nangli lan first thanlo. Neli mena than ke. Chuling ta taste kaprek. Oh, oh. Lama ke chijo som dopik mati. Aphong ten kecho si taste kaprek lo bo. Aphong ten kecho si taste kaprek lo ke. Acha. Nangtum bai than ek tha sama. Nahai. Koson lo taste kang ke? Labang la kaprek. Ngedu. Labang la kaprek. A-taste labang kedok hum. La plang mai sekai si plang ha. Kedok. Sekai si plang ma sak kebar pum nangli ta than pame tha. Sak kebar pum mon ering la. Nangli berchat man si chok to ne longle. La he yo. La iri pen bag ni ho lake. Ha. Kilo kudam po. Pahuri se pen tenit de. Ha. Ha, pit he bang siang bang ha. La pu hi thak hi nangkedong lo pu pen hedi. Laso pen nangpi ari abang lo ke. Aphrang abang lo. Non pu. Ansi sangho abang ke. Berchat abang si cho berchat ta. Berchat abang lo ke building kekim kim he mistri atum he. La sangti kevok la harlong tut di bal he. Laban si cho ra jo la neri pen jo. Om. Lapu hin lang jo jo. Dhania abang. Tu tu depo. Dhania hormu ke jong here lang no dak arvo le thik. Sai jara tame dhania ver. Dhania ver lo. Me ver lo tum ke arje. Ako la thepli cho he. Echet vel chota lake thepli lo. Amen thepli mati. Echet vel chota thepli lo lake, chet nu chota thepli lo. Epu mel chota thepli lo lake. Thepli lo. Lason dalo sila dhania bostu mati di arong le thi ang dalo langme lo. Langme ver pu lake. Kanghon nangraje ason, konatsi longji ne non. Kanghon nangraje ason, konatsi longji non. Sele nang kangsam. Iba nang dam cheri le non ho, nang nang dam cheri. Dam cheri. Kanghon nangraje ason, konatsi longji ne non. Kanghon nangraje ason, konatsi longji non. Nangraje non ma, sende arlo dolang katapli nang ma. Kaphut ne seng aklong koson paprai unji kanghon lo nangraje. Tengne ji tau ne thapthot ne seng aklong.